Hola niñas. Hola niñas, soy la tía Marión del Kindera. Hola niñas, soy la tía Francisca del Kinder C y hoy les traemos junto a la tía Pamela y la tía Marión un cuento en el cual queremos que pongan mucha atención, así que los ojitos bien abiertos, los oídos bien dispuestos a escuchar y vamos con el cuento. Ronquidos de Michael Rosen y Jonathan Langley. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato despertó, vaca despertó, oveja despertó, cerdita despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdito, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y ¡bu!, gritó en la oreja de perro. Ya sé, dijo cerdita. Y cerdita se acercó a perro y jejeje, gritó en la oreja de perro. Todos los cerditos también gritaron jejejejejeje. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormir de una vez. Entonces gato hizo Miau. y vaca hizo mu. Y oveja hizo Me. y cerdita hizo y todos los cerditos hicieron. Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó. Y Perro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato, Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos están tan cansados que se quedaron dormidos. Este cuento se acabó y el viento se lo llevó. Cuando lo vuelva a encontrar, se los volveré a contar. Ya niñas, espero que les haya gustado el cuento. Tomen atención, ahora les voy a hacer unas preguntas. A ver, ¿por qué tenían tantos problemas los animales de la granja con el perro? Sí, ¿cierto? Era porque el perro roncaba y roncaba demasiado. Entonces, ellos hicieron algo para resolverlo. ¿Recuerdas lo que hicieron para resolver que el perro dejara de roncar? Así es, todos los animales de la granja hicieron algo. Estornudaron, lo asustaron, pero nada funcionó. Ahora la tarea es tuya. Te invitamos a realizar una actividad práctica. Debes preguntarte junto a tu familia cómo resolverían este conflicto. Deben conversar entre todos y todas para llegar a una solución. Esta solución la debes dibujar y un integrante de tu familia debe ayudarte a escribir la solución a la que llegaron al lado de tu dibujo para que puedan compartirla con nosotras. Luego de trabajar en equipo, debes reflexionar sobre la importancia
de trabajar en equipo. Cuéntale a tu familia para que te ayuden a escribir tu reflexión. ¡Chao!